Good evening. Ari ko sa pantalan, nagpahangin-hangin ni kay. Sayo pa man. 7 pa ron. Mga barko nga mo. Monto sa Bohol. Tanaw mi sa mga barko nga mo biyahe og Bohol. Mga alas 10 sa gabi namin karon sa pantalan. Nasa likod na ko ang barko. Kada gabi inagad ni nga sa pantalan. Mao ni among suruyanan ining gabi na. Standby mga usa ka oras. Tapos ulit na po sa balay. Mura ni among trabaho kada adlaw.